Tuni nisim May 13, 2026 nikho hi Kuki khang thusim a dinga gimna nikho khat in apengdoh kit in. Adeh a Pakai houlim lhachan a tong ho jouse a dingin gimna kibenna nikho khat, ahilouva le sun lai changa jan muthim in eihin lhundan nau nikho khat tabangin akilang kit in ahi. Pakai houlim lhacha khat hina in tunia katohkhompi ho chunga khan gitlouna natoh alhun jing hi kakhohetna jouse in angaito a, santhem ding dan angaito vangin asangthem jou pon, ahethem jou pon ahi. Hitabang khan gitlouna achung uva alhun jing hi amo themmona hipon tin, Pakaiyin thilse bol ho hi ajep nom jeh a phat kilemchang asempeh joh ahidem tia kangaitona kom jong aumda ji pon ahi. Thilse bolte achung uva achan diuva lom Pakai Pathen in alhunsah tei ding ti hi kataona ahin, Pakai Pathen hi kitahtah Pathen ahi a, thudih thutah a vaihom ahi a le, hitabang thilse bolte hin athilbol u adihlou ahetdoh theina diuva Pakaiyin achung uva phuba alah ding ti pa hi kataona ahi. Alangkhat a kagelin, hitabang thilse kanam mite in mite ho chunga abol lou jeh in jong Pathen kathangvah in ahi. Vannoiyin Pakai houlim lhacha ho ambush a that tia min eihet sang uvin, athima apan joh hi imin phatnau joh hiding ham tin kagelin ahi. Pakai lhacha Jaumpu Vumthang ahin, Pakai lhacha Pastor Paogolun ahin, Pakai lhacha Kaigolun ahin, tunia nathisan u hin Pakai lenggam a dinga kalsao tah nason dan u avetsah in, natoh phatnau le Pakai lenggam a dinga nagimnau hin tu le khonung chan geiya dingin Pakai Pathen lenggam adeh a natohkhompi ho a dingin kitilkhouna le hansanna eipe tauhen ti hi kataona ahi. Nabonchauvin jana sangpen kahin peuvin, Pakai angsunga nomin choldo tauvin.